Ti'm yn cael gwneud hynna. Dad, pam wnaethoch chi wneud sharks? Eh? Pam wnaethoch chi greu sharks? Just gwneud nhw'n eisiau de. Ia, ond pam? O, gwneud darn o ffish ar ôl ac yn eisiau gwneud rhywbeth efo nhw. George! Yndi, o'r un maen nhw'n brifo ac yn brathu ac yn lladd pobl. Maen nhw'n iawn os ti'n mynd haslo nhw. Mae sharks yn o'c okay os nhw'n cael llonydd, reit? Na di tat. Maen nhw'n man-eaters. Dim pob un yn nhw? Mae Great White yn. Pan ydych chi'n ei Great White, a mae Bull Shark, a mae Tiger Shark. Chwarae'r gem, jyst chwarae'r gem. Ti'n cael ei dyna. Di appendix yn dair o beth?